Hello, hello. Apni khan la morom, apni khan la support dikhi na ami bishi khushi pai ase de. Aji toh din bhor kam bi nakuri na ami buhi jai ase. Apni khan pra ami ke hudi thake, "Asa de, apni toh ki manu ase?" Acha, moi detail pra koi dibo. Ami toh Phom Naga tribes ase. Toh Phom is also a part of Nagaland. Ami khan Phom bi Nagaland te ekta jaga ase. Toh yate ami khan rich culture, rich tradition ami khan bi ekta ase. Toh ami khan pra gana ekta hunise na huna nai? Matha kati kena aiha Naga manu ase de, Naga manu, Naga manu. Ami bi huni thaki. Apni khan hunise na huna nai? Acha, ami khan Naga toh, being a Naga, ami khan toh matha loa na, ami khan jhagra kuri, warrior enaka thakise. Ami khan khundu enaka toh itya bi ase Naga manu ena na. Acha, ena ami khan cha buhi na cha time te sal bishi jaise, cha toh ami aji toh bishi pratana pra ami toh aram buhi na, khushi pra ami toh aram pra buhi ase. Kile, aji toh 6 June every year ami khan pra Phom Day ami khan observe, celebrate kuri. Phom Day etu la matlab toh Shanti, Peace Day ena ase. Etu Peace Day kile ami khan bhabna kuri ase, Nagaland toh ami khan pura kiman ami khan jati ase, British government aina ami khan ke peace bonai, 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 bonai Nagaland te aina toh ami pra bhabna kuri ase. Ami khan toh last phale ami khan toh peace bonaise na ki Phom toh ena moi la observation na. Kile 6 June 1952 te ami khan peace agreement tu kurise, sabi na. Bhabna kuribi ekbar. To years count kurise le to mid 70 ase to. 100 bi hua nai, centenary bi hua nai to. To eni ita to ekta moi jaga te dikhise, centenary kha churches khan bi ase to Nagaland te na, 100 years par hoi ja khan bi ase. Hoile bi peace te ami khan peace agreement etu sign kura bi sabi na, 1952 ase. Bishi osor ase to na etu na. Ami khan etu time te to ami khan to matha loa bachi thakise to. To etu din pra ami khan peace banabo de, shanti thakibo koina ami khan la legendary, ami khan la leadership, ami khan la ubu uba tai khan pra ami khan to himani jhagra kuribo, peace banabo lagi ena tai khan la mon te bhabna kurina. Aji 6 June 2025 ase. Tai khan laga hard work, tai khan laga kam pra ami khan etia iman peaceful environment te ami bi yate bohina ase. Etu karne aji din bhor pratana pra ami mon te ena bohi thakise, kam bi kura nai. Ami khan nijor ami khan peace thakise hoile to etu dunia pura peace hoi, peace shanti pai jabo. To etu karne ami khan peaceful mind ami khan thakibo lage. Ami Phom Day to oi detail to ami koa nai, short khata prai kobo. To Phom Day to ami khan detail pra janibole mon ase hoile to eni pioneer kun kun pra etu shuru hoise etu khan to detail Phom Day etu booklet ekta ase, etu purise hoile to detail pura pai jabo de etu. Aro ami khan to alag alag bilak bilak jaga te bohina ami khan aji laga din to ami khan observe kuri, 6 June every year ami khan observe kuri. Aro mainly ami mon te bishi bika to ki ase hoile to ami khan laga headquarter te Longleng district na, yate Phom Day to iman dangor program loina observe kuri ase. Ami yate attend kuribole para nai aji to this time to. To next time Isor morom thakise hoile to kina hoile bi yate attend kuribole try kuribo. Aji to bishi mon te bikai na ami bohi ase. Ahibole din te na jabo. Etu ami khan bhal para jani na thakibo lage. Ami khan ita to hoi peace nathaki enaka nohoi hoile bi ami khan to etu ke bi opor peaceful thakibo karne Isor ke hodai ami khan pratana kuri thakibo lage. Ami khan kiman jon etu far and near ami khan kun kun jaga te etu wide angle te worldwide te jai ja ami khan Phom ami khan kiman jon ase, ami khan laga neighbor, ami khan laga etu sathi khan ke ami khan aji toh ami khan laga din ase de koina, bishi peaceful aro ami khan para mon morom baji, morom dikhai na aro tai khan ke khobor bi pohonchai dibo lage. Acha, aji kotha toh bishi koi dise. Toh apni khan kiman jon para saise, hunise, apni khan sob ke happy Phom Day salam janai di ase ne. Handshake, no? Salam, handshake. So, ita last te ami gana ekta, ami khan Phom Day la gana ekta ase. Etu gana kuribo. Gang shu lai nyu pa u pa ham. Nungai man ta lang pa gai du. Nung ching lung pai kai gang shu lai nyu pa kai ha. Ka dok nyu lai.